Mu ntara ya Gitega igisata c'uburimyi n'ubworozi kigeze ku ntambwe ishimishije. Abenegihugu bakaba bashima kuba umukuru w'igihugu c'u Burundi ahimiriza ko abantu bokwijukira uburimyi n'ubworozi, cane cane aho anasaba abakozi ba leta gukora imigambi yo kwiteza imbere iruhande y'akazi ka misi yose basanzwe bakora. Iyo himiriza ry'umukuru w'igihugu c'u Burundi ryatumye ubu abakozi ba leta batangura kubona ko bari basigaye inyuma nk'uko vyashikirijwe na bamwe mu bakozi ba leta bakorera muri ico gisata c'uburimyi n'ubworozi mu gihe bagenderwa n'umuyobozi ajejwe ibidukikije uburimyi n'ubworozi mu ntara ya Gitega. Umwe muri abo bakozi ba leta Niragira Emmanuel avuka ku mutumba wa Rurengera zone Rwisabi komine Bugendana ari mu bambere bitabiriye akamo k'umukuru w'igihugu c'u Burundi mu kwitunganiriza iyindi mirimo hambavu y'akazi ka leta kandi akaba bikorera aho yataye uruzogi. Niragira Emmanuel akaba ari umukozi wa leta akorera mu bushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu umutekano n'iterambere rusangi. Niragira Emmanuel avuga ko yitabiriye akamo k'umukuru w'igihugu c'u Burundi kuva mu mwaka wa 2021 aho azayumviriza ibiganiro n'impanuro umukuru w'igihugu c'u Burundi atanga ahamagarira abakozi ba leta gukora imigambi yosahiriza imishahara yabo basanzwe bahembwa. Niragira Emmanuel avuga ko amaze kumva izo mpanuro yaciye asaba ingurane acatangura kurima no korora. Yatanguye korora inka imwe ubu akaba ageze ku nka 26 za kijambere ndetse aranoroye n'ibindi bitungwa bitandukanye nk'inkwavu, imbeba z'ikizungu ndetse n'ubundi bworozi butamenyerewe bw'isiha. Muhisi yakwigendera Nkurunziza niyo yaguma avuga ati erega araba muji wanyu muhateza imbere. Niho nafata umugambi ati reka rero nanje nubake ahazonyorohera gushika n'imodoka kugira na twatuntu twanje nimbuye byo rukunda rushikana aho imodoka ishobora gushika nca ndagura ngaha ndubaka ndatangura na bworozi bwanje ndabuduga nino hama ndubakira imwe zibiri kuva ico gihe gushika ubu ngeze mu nkamiro za kijambere 26. Hanyuma niho naca nigira n'inama bamaze kuvuga numvirije ko hari n'umugambi w'inkwavu naho nyene ndashira mu inkwavu zike atangwe ku nkwavu 10 none ubu nta nizo no harura n'ubuhojojo ndashiramo n'imbeba z'ikizungu kugira ngo hamwe njino hazandirirwa nzabiraja kungura kurondera akaboga. Yego tuntu duto duca tumfashe nkene inyama agakwavu biranyorera ku kabaga urube buko nyene hama bikampa navyo nyene cyane cyane inkwavu zirampa amase amaganga yazo niyafasha kugira ngo mpompe ibiterwa mba nateye bigaca bimera neza kandi bigaca byama neza. Rero ahani ntarandiriye nico catumye fata iyo ngingo y'korora hanyuma no kurima kuko murabona yuko kubera umwavu w'inka murabona igitoke ko ntawe nkija gusaba yakwereka bisi igitoke ivyamwe ipapayi cyose ciwe bavuze bati kuduga ahubwo nije ntangura kuduga ubwambere kuko nta kibazo mbafise. Ararima kandi ibiterwa bitandukanye nk'ibiyoba, ibiharage, ibitoke, ibigori n'ibindi. Yamenyesheje ko aho ageze ubu imigambi yiwe imufasha mu muryango wiwe ndetse n'ababanyi kuko yaronkeje akazi abatari bake kuko akoresha abakozi bagera ku 29. Ahamagarira abavuka mutumba yaba abakorera mu zindi ntara canke mu mahanga gukora imigambi y'iterambere aho bavuka. Mu bisanzwe akazi ka leta ndagashima kandi ndagakunda kuko niko kaguha umushinge wo kugira ushobore kuronka uburyo bwo gutangura ibikorwa. Rero hari abantu benshi bavuye ruguru bashitse iyo mu gisagara ucumengo bamanutse nk'imifuko y'amakara. Amakara niyo yamanutse ngo adasubira kuduga, ariko je ikintu batumirira nuko bo kwiyumvira bagateza imbere cyane cyane iyo baje bava kuko ufasha amafaranga ukayazana iyo uvuka ugagira umugambi w'ubworozi hama n'uburimyi birajana ucuha akazi abantu batari bake. Uratanga akazi ku bakozi, uratanga akazi ku badandaza amata,
kuko nkuba amata nkamye abadandaza amata baraza bakanshorera n'abakenera amata nabo bakaronka, hanyuma nkaronka n'ivyimburwa bituma ntagira ikibazo cy'uko muzokwama ndiko ndarira ngo mbega yemwe ngo kw'isoko ngo hariya ngo bimeze gute, ngo kw'isoko ibintu vyaduze cewe biduge canke n'ibiduge je nije niba bindaba. Nayo cigituma nabatumirira yuko batoguma hariya cyane cyane nk'abadiaspora bafite amafaranga ntiboguma bayagura biriya bipangu vy'Ibujumbura gusa, kuko Ibujumbura ntiwohaba atacu hajya. Ntidukeneye kuzobaho nka biriya bihugu vyo hanze uzufata igitungwa bakagitera urushinge inyuma y'indwi zibiri kikaba kirageze kurya, ariko usanga atakanovera nta nico cinjiza mu mubiri. Mugabo ubu bworozi bwacu twigirira bufise ibintu vya kanovera, bifise ibintu inyama zazo z'akanovera, amata na y'akanovera. No kuvuga ko je ndabatumira yuko batokwama bariko bazerinze bazera yuko bazokwama barindira ku kwezi gushika kugira ngo baje kuri botiki Bujumbura canke ku kansoko, bafate umugambi nabo nyene muri duke baje hamwe batangura intango, bafate ideni, naje nafashe ideni, hanyuma buke buke bazosanga ibintu bimeze neza, kandi abantu mu kibano nabo nyene bazohatorera koyoko baharonka inyungu. Bamwe rero ngo baramaze gutahura, ariko ahimiriza n'abandi kubikora. Arashimira abatware ku mitumba ndetse no ku nzego zose ngo nubwo bigoye iyo ifumbire ibonetse y'ikizungu barabasabikaniriza duke, hama ku mwavu w'ikirundi naho ngo ntiyidoga kuko asanzwe yoroye ivyo bitungwa. Kuko nk'ikibazo kijanye n'ifumbire rimwe na rimwe n'ukuri baragerageza nubwo bigorana bakayiduha ku gihe. Rero murabona yuko ngaha ari umwimbu w'ibiyoba, ibi ni vya nyuma. Murabona nk'amase ajya ay'ibirundo hariya hose n'amase, ivyo vyose biramfasha mu kurima. Niragira Emmanuel asaba abatware guhimiriza abafundi b'indimo n'abajejwe amagara y'ibitungwa gufasha abenegihugu bakaba hafi. Ikindi nuko ifumbire y'ikizungu yoza iraza ku gihe kugira ngo bashobore gutera hakiri kare. Kuko je ndakunda kugira ingorane nk'igitungwa kigwaye nkasanga uwo nahora nikorako nari hafi, bikangora kugira ngo ko jewe sinizi vyo kuvura ibitungwa, bisaba ko ngira umuganga azaza kundabira akakurikirana, kuko urabona inka nk'izi zisaba wama hafi araba inyana, araba ubushuhe, araba iki. Abaganga b'ibitungwa rero twashaba yuko abatware n'ukuri bo bahimiriza bakabaha uburyo kugira biborohere kuza baradushikira badufashe, hama n'abafundi b'indimo kugira ngo banawe nyene baze baraza kudufasha, kuko ibidukora bimwe bimwe baradufashije, mugabo hari n'ibindi dukora mu mutwe ushobora gusanga atari navyo nko tutabikora neza nkuko vyari biri, nabo bakadufasha ivyigwa tukagera aho twisubiye tukatera imbere mbere no gusumba no ngaha. Hanyuma nkasaba kandi kijanye n'ikifumbire, ifumbire y'ikizungu engrais chimique nayo nyene kugira ngo izaboneka ku gihe. Umuyobozi ajejwe ibidukikije uburimyi n'ubworozi mu ntara ya Gitega nawe Jean Severus Sinzobatohana aremeza ko intara ya Gitega yamaze gufata isura nziza, kuko abantu bijukiye intumbero y'umukuru w'igihugu, cyane cyane n'abakozi ba leta nabo bakaba batasigaye inyuma, ndetse akanashima nuko abo bakozi ba leta bitabiriye ako kamo k'umukuru w'igihugu kabasahiriza mu kugwiza umwimbo biciye mu burimyi n'ubworozi. Jean Severus Sinzobatohana avuga ko izo ngendo bagira mu bene gihugu arizo kwama hafi yabo kugira ngo bakurikirane uko bariko baratera imbere, bagaca bongera bagakurikirana abo bariko barangura iyo migambi y'uburimyi n'ubworozi mu bijanye n'ubuhinga kugira ngo imigambi yabo itange umwimbu ushimishije. Jean Severus Sinzobatohana atera kamo abakozi ba leta, abadandaza, abakozi b'Imana n'abandi bose ko bokwijukira ibikorwa vy'iterambere, kuko ari vyo bizotuma imbonakazoza y'igihugu cifashe n'igihugu giteye imbere ishikwako. Nyene cubahira umukuru w'igihugu ciza c'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye yaduteye abarundi twese ati nyabuna turabe dukura amaboko mu mpuzu. Uyu munsi ntitwibaze duti wa wundi kera ejo bita umupeyiza ati niwe wenyene wo kurima, ati ahubwo twese dukura amaboko mu mpuzu. Uwo bita umupeyiza kera arime, umufongisiyonere canke umukozi wa leta arime,
aba diaspora canke bamwe baba hanze y'igihugu baze bazana imitahe barime mu Burundi, abene gihugu baje mu makoperative, eka amashengero, abapolisi n'abandi bakore ibikorwa vyo kurima n'ukorora kandi babikore ku buryo bwa kijambere. Nico gituma rero muri iyi misi twihaye ihangiro ryo kugira ngo dutere intege abantu nk'aba, nk'ubu mubona twagendeye uyu munsi, murabona ko bihimbaye. Tumusanganye ubworozi bumeze neza, tumusanganye umwimbu uza uri mu nzu umeze neza, eka murabona ko afise ibitaha mu nzu n'ibitaha hanze. None rero ni iki dushaka, kuko murabona uwukoze ibikorwa nk'ibi ku mutumba w'amavukiro ahavuka ntabagereranijwe na wa wundi amanuka i Bujumbura ukamengo arakize isuka, ukamenga arakize gusubira kugaruka ku gatumba kiwe. Ahubwo murabona ko aca ahindukira, yahindukiye akagaruka gutanga akazi, akagaruka gukora, mbere akagaruka kuba icirore abandi bene gihugu bo ku mutumba borabirako kugira nabo baze gukora ibikorwa vy'iteka. Twotera intege abagusa tumaze kugendera muri iyi misi, ahubwo gusa n'akamo twoca dutera abanyagitega bose, na cane cane abakozi ba leta, abadandaza, abadiaspora, abanyamashengero, eka barongoye amashure y'abayindaro canke n'ayandi yigenga, kugira ngo bose baje mu bikorwa vy'iterambere nk'ibi, kandi gutyo twese nitwahagurukira rimwe nta kabuza tuzosanga vuba cane twamaze gushika muri ya mbona kazoza. Imbona kazoza uyu munsi nyene icubahiro atumenyesha, ntimuhave mwibaza ngo mwese ngo tuzoyiraba nkarya amazu turaba i Bujumbura. Imbona kazoza uzoshima ko twayishitsemwo, umwe wese azoraba mu rugo iwe araba ihinduka yagize, nimba yaba mu nzu y'amategura usange yarahinduye yasakaje amabati, nimba abana bahora biga bakagarukiriza mu mwaka w'13 canke w'14 aronka amafaranga yo kubigisha kaminuza, gutyo bamara amashure bamare za kaminuza, uzosanga ari ibintu bihimbaye. Nimba umwene gihugu yahora aryama ku kirago, turashaka ko aryama ku matera, kuko nawe nyene yomubera. None hariho umuntu ararara ku matera ngo ahave buca avyuka ariko aridoga, ico nticoshoka. Dushaka ko twese tuja muri iryo hinduka, ibintu bikagenda neza. Nyene icubahiro arifuza ko ejo ariko aratembera muri aya mabarabara y'imigenderanire, agasanga ahantu aho bateramiye